खोल दे, खोल दे। গুণ্ডাগিৰি এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক। কোনে নহয়, এৰেষ্ট কৰক কেলা। কোনে নহয়, jodi itum Karbi ari kesonar. Neli ngadukpik. Tuliram Ronghang cherap chetu nang abang. Itum lo charli asong apot. Lapen itum kakhai longri chesong abang mo pana oi. Cherap oi. Nang somar ta lason thora ring sonai. Sala. Itum Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Kaprek kali la Team Karbi Anglong kechokche ajoine lo. Team Karbi Anglong Council kachari atum. Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai pen teko Team Karbi Anglong kechokche apotsi pini laso kanai le. Ene lo choklo. NSS akhei. Asong atum abangsi, lapu abangsi responsible lo. Laso RNSS asong pini mo nangkipi chokche ajoine si, pini lapuson protest nang, laso protest ajoine si itum areng support la RNSS pu asong abangke, labangke, lake terrorist organization, ba extremist organization, latum abangke ban nangpo, ladak member, president, secretary abang ko-an ma do atum abang, latum abangke nep nangpo, non la arrest nangpo. Kopilo? Non itum hang abangke, lake VGR lapen PGR along le. Monit akhei, lapen bosti akhei atum aphan dak illegal pensi aningkan aningkan lo. Lasi, laso apotsi protest apot. Laso protest ajoine ta nelitum ke democratic pen peaceful protest pen. Itum constitutionally pensi itum protest pensi itum aphan areng pasoda apot. Nelitum ke laso VGR pen PGR alongle along kedo akhei atum an ningkan ningkan pen latum aphan eviction order klangkle tik tak indefinite ke nelitum dopo. Non ta Kheroni Chariali lo, nelitum dak sudah kangting, arvi ta non yang pro, nelitum ke thurthelo. Lake nelitum ke khei aphan ajoine, lake nelitum ta dam chai pipo, khei aphan ajoine, nungve tang thang lakpo, khei aphan ajoine, arve charchi lunpo, nelitum ke halalo. Ante la areng keso atum aphan, ante areng keso nang apot, nangtum keso nang ke. Nangtum ke areng keso nang. Non mat avelang, sitame muhet jong abangke, tamane isi suspected, inut aphan neplonglo pu alam si pulo he. Inut aphan neplonglo. Lasi non confirm helang bang ko nong neplongle la suspected inut aphan si longlo pu alam lo. La non police ong kibomlang. Sir, nanglitum ahin pen FIR piponlo ma? FIR abangke nelitum non piponlo. Sitame non FIR pi aphan. President secretary pi aphan. Tidak mantap bong no. Labang matha mate, matha mate de. Sapso atum la ta chethan ko po. Ilitum Golden Jubilee celebration ahut ilitum President Droupadi Murmu aphansi ilitum ke aluhi sarpi chohanglo. Sebet, but pede weather kaheno dak ajoine. Helicopter langledetlo, lake Kopai Langdur apen. Di, sitame ilitum Karbi Anglong along political organization atum, social organization atum, student organization atum an tame ilitum kemang Article 244A aputhak abangke Droupadi Murmu alangli lo India lo protocol kethenei lo alangliphan, laso aputhak Hemprek apharman memorandum penang asong no chesik do. Se majok chetong longle. Even CEM mata chetong longle. KCS president secretary mata chetong longle. Tangte koson jongsi RNSS asong neli karjulong cheng non. Halatum le kosonsi Shillong andun pen laso memorandum pidun longpoplo. Halake, lake ahok lo pen atum pu Pawan Kumar Roy aphan dak candidate pidetlo, pahailo. Alangli aling ta halo mene. La aling kethe ajoine si majok chetong longle pin. Oh, si alangtum RNSS asong abang, asabet asong tame alangtum chetong longle ke. Lake ko-an akethe aling lo. Ko-an akethe a-channel lo. Lake phiri meme mati. Dak ilitum Karbi lakh throk bak do. Laso Karbi asong dak Sonsuri asong do, lo charli asong do. Oh, di cultural organization asong do, political organization asong do, KSA organization do. Latum an chetong longle si do. RNSS asong pu abangke chetong long. Halake alangtum a-channel mate aling abang ingtuipik ajoine si lake chetong longlo. Te laso channel komatlo selam dige. Dak pen kehai abang lo. Dak pen kehai abang pute matlo. Lake Pawan Kumar Roy lo. Lake puna kokpo. Son kali time e, son si theklonglo ke. Non pi apotsi ilitum akorte atum aphan areng paso-etlo. La-an komat amahang pensi ladak bang phokep sose atum nangtonkok pen areng paso hai. Komat amahang pensi atum la-an jakong longlo. Hala puna kokpo. Oh, hala lo. La, nanglitum nanglitum ahoklo ladak kedophlong Bihari aso la ba akhei do-an si nelitum aphan nangtengkhenglo. Neli ning kipunglo. Jongsi alangli non mat chevang-ik pulote nelitum ke pinong ve ladak pen chiterek ma si terek relo. Athe nelitum aphan la-an nanglang plor apot. Neli ning kipunglo. Jongsi alangli non mat chevang-ik pulote nelitum ke pinong ve ladak pen chiterek ma si terek relo. Athe nelitum aphan la-an nanglang plor apot. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso pini nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ASDC Youth Front labangso nelitum dharna kangni dam along pen kesung kepho along jongsi alangtum ardi nangpipe pulote nelitum council athengno sitame erset prungset pen chesong nangkoi. Laso ateng pulote pini nelitum ladak Karbi akhei aphan kachesong ajoine neli vi butangdetlo apot jongsi alanglitum labangso kachesong ardi pipe pulote nelitum neli vi tame chipi-ikdetji. Non amar jongsi CM jongsi ASDC Youth Front nelitum West Karbi Anglong PGR lapen laso aputhak nelitum protest hem kachevang rally along nelitum aphan dak kachi ase aso atum nelitum aphan tengkheng neliphan sitame binang nelitum aphan arlong pen ani hang an lasi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ASDC Youth Front atum ningtunglo. Pini nelitum Karbi Anglong arlo bang aso atum aphan nanglang plor apot akai Tuliram Ronghang sitame kerap nang alangli non amat ladak Chariali along chevang pen bang aso aphan action enpek nang. Kali pulote alangli sitame atum sutut. Ati alanglitum keman me keplang pe ajoinesi pini nelitum aphan nanglang plorlo. Bang ko-an bang pini areng ahu sodunlo? Nelitum lake bang an nelitum humkep ne bang thuke ladak gari ta heno laplo lapen gari chot kali nelitum aphan mera an nangtheng nangchoklo. Kachikit ladak paro aso atum dukan monit kedo-an nangchon lapen nelitum aphan menang nangchok nangthenglo. Lasi Karbi Anglong arat sitame lapuson ke langprong nangne. Nelitum methang alongri along ke methang ajakong paklang vek nang. Lasi pinong ve angbong nelitum aphan tengkheng amonit kedo-an aphan nep lap ingang lap nang. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen akemang lahelo. Ta police atum dak nanglitum aphan kopine nangkerai ason do ma? Nelitum neri hereng so-et aphisi ladak ain police atum sitame nangkele lata isi ningduklo. Ladak kachophong panlo ne arong kedo puvoiphit sitame tongsekot pen nanglitum dak ke nelitum neli nehu so-et aphisi ladak nangkele. Nelitum birta kelong ateng te laso nangtum labang. Karbi thurnei! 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 Oi, oi. Edward, Edward. Karbi thurnei! Karbi thurnei! Karbi thurnei! Karbi thurnei! Pi pulo latum an ke? Pini ladak methang alongri itum kachesong along. Itum methang alongri kachesong along pini itum ereng so. Kon kechi bone kereng bone non itum Karbi along kachesong apin ko itum areng kapasu. Emethang alongri, emethang atin, emethang achatai along pini la nang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pi pulo nang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Amethang alongle phelang. Methang ahoi chepatere non pini arni itum abang kete kebe aso atum. Longle phelang nang itum. Longle phelang nang itum. Pada pini itum ereng itum nanglo. Lapen anpar Karbi akhei pen arni pik nang kele kopilo kedolang ke. Lapen anpar katherak meme kachijinso meme angdeng kopilo dolang ke. Seta non anta Karbi atum thurek thelang ma. Non anta Karbi atum cherai kom thelang ma. Ilitum kaprek kali emethang aron chepapleng nai pusi kachesong chot. Halaso kachesong along non areng ahu keso nangtum Karbi ariso jangso. Agari konat tong ne, abang ke kat konat ketheng kechok. Non dak kachesong dak abang harlok nangkevardun. Nangkechetheng nangchechok ban kabon dak. Lapen anpar Karbi akhei atum pi apot non achatu dek kedat ko-an lo kachethak lang ke. La nangli dak atum nangpon nanglo. Areng ahu keso. Kepon nang kachela bang nanglang, plot bang nanglang rop. Isi kum dochot, idim dochot menang nangding nanglitang lo itum lo.